Niam tub Ib nkawd tuaj tim koj, tsis muaj dab tsi tuaj rau koj, kuv yuav ob daim tiab tuaj rau koj. Me ab me no, tus no yog tus nkauj ntxawm, hu ua Maiv Vwj no, Tshauv Toob Me nkawd thiaj ib pliag office mam mus thaij rau koj saib no. Tsis muaj nyiaj thiab ces kuv yuav tau ob daim tiab thiab yuav ib lub tsho tuaj rau koj na. Es cov tiab ces xyov twb tsis tau noog niam xyov yuav muab xaws tim no los yuav xaws mam nqa tuaj rau koj ntsuas, tab sis niam nkawd twb yuav tuaj ces ntshe tsis tham ces muab rau niam nkawd nqa tuaj rau koj es koj mam coj mus txiav rau koj hnav, twb tsis muaj dab tsi tuaj rau koj. Es tag kis tsaus ntuj ces niam nkawd twb tuaj es tshuav me Toob Me nkawd, nkawd mus ua si ces ib ntsis office mam mus thaij nkawd rau koj saib os. No yog Nraj Xeeb, Xeeb uas tuaj kos yawm Xwm nkawd lub hoob nab. Yog hoob nab muab ua hoob loj tab sis mas kem tau ob hoob. Kos cov ntug, kos cov ntug tej tab tom puab cov ntug, puab cov ntug uas tuaj tseem ua tsis tau tau, tab tom ua. Maiv, niam thiab Ib nkawd yuav tuaj puag tim koj no, peb zoo zoo siab kawg li os. Es me ab loj loj li cas lawm no, kuv rov qab tau ib tug me ab tub lawm thiab os. Es peb muab hu ua me Tub Hwm no, quaj quaj taug xyov no, tsawv niaj hmo niaj hmo quaj quaj taug tshaj plaws li, tus niag twb luaj li no lawm thiab os. Es xyov twb yuav tsis tau dab tsi rau niam thiab Ib nkawd nqa tuaj rau koj li, xav tias yuav yam twg los ntshe qhov twg los qhov tim koj twb muaj lawm thiab no. Cia tag kis lwm hnub niam nkawd tuaj saib kuv puas muab tau dab tsi rau nkawd nqa tuaj rau koj. Deb deb ntshe niam nkawd twb npaj npaj tau ib niag cov ntau ntau hnyav hnyav nkawd thiab ces ntshe kuv twb yuav tsis tau dab tsi rau koj, koj txhob tu siab na. Es no me ab wb puv hli nag hmo lawm os. Es niam thiab Ib nkawd yuav tuaj no ces no nkawd tuaj pom koj ces peb twb zoo zoo siab lawm. Xyoo no ces kuv ua tsis tau dab tsi li os, kuv ces los zov me nyuam ces tau me nyuam lawm xwb, kuv ua tsis tau dab tsi li. Ntshe ib ntus me nyuam loj es kuv mam rov mus muag zaub es mam rov mus ham nyiaj dua xwb os. Koj pom peb sawv daws, ntshe koj puas nco peb os, peb nco koj kawg li. Koj ib leeg nyob tim koj es, peb coob coob nyob tim no los peb yeej xav ntsoov hais tias tshuav koj nyob tim koj no. Es lwm hnub es ua niam nkawd los no ces koj ho hais lus los rau peb thiab koj mam li muab duab los rau peb saib dua xwb os. Ntshe ib ntus koj loj zuj zus, ib ntus koj loj zuj zus li xwb os, pom koj cov duab zoo zoo siab kawg li os. Xaiv thiab ntxhais lawv mus kawm ntawv tag lawm, tshuav me ab wb xwb. Lawv niaj hnub mus kawm ntawv tag no, tsis los ham nyiaj ces lawv twb tsis tau nyiaj mus kawm ntawv li. Tsam lawv los ces mam li ho thaij dua, ib tsam thaij dua ib tse tag lawv los mam li ho thaij dua mam li, koj thiaj pom txhua lawv sawv daws. Maiv Ntxhais tias Maiv Ntxhais yuav thaij duab tuaj rau koj no, kuv tias au tig twb yuav thaij hauv no lub niag TV ces mam li thaij hauv tuaj rau koj thiaj pom tseeb xwb os. Es ib tsam lawv los no ces mam li thaij kom txhua txhua tag nrho lawv sawv daws rau koj thiaj pom. Puas pom me ab tub? Pom thiab. Puab tom au na. Nce puab tom au me. Rau phauj Maiv saib me. Nyob zoo Maiv thiab yawm yij. Niam thiab txiv nkawd yuav tuaj xyuas neb no ces thaij me ntsis duab thiab hais ob peb lo lus tuaj rau neb tau mloog. Koj mus koj ntev ntev lawm, nco koj thiab Maiv. Tsis muaj nyiaj rau xov tooj ces twb tsis tau hu xov tooj tuaj nrog koj hais lus li. Koj mus ntev ntev lawm, nco koj thiab. Nyob tom no tsis muaj ib tug nkauj ib tug muam nyob ntawm lub xub ntiag Maiv. Koj mus nyob deb deb lawm ces ntshaw nkauj ntshaw muam li. Niam thiab txiv nkawd tu xyuas koj no ces koj xam thiaj muaj ib co nus nyob tom no thiab na. Kuv yog koj tus nus hlob, kuv tsis paub dab tsi li. Niam thiab txiv nkawd twb xyuas koj, twb npaum nkaus li kuv tuaj pom koj lawm thiab. Hais ob peb lo lus tuaj rau koj, koj mus yuav txiv deb deb lawm ces xav tias muaj peb cov nus nyob tom no thiab. Nyob tom no niam thiab txiv yug nkauj muam tsawg tsawg na. Hais rau koj, koj mus yuav yawm yij los koj hlub yawm yij thiab. Neb ib tug ua zoo hais ib tug, neb sib sib hlub na. Deb deb lawm ces peb tuaj saib tsis cuag neb lawm. Muaj dab tsi los ib tug ua zoo hais ib tug, ib tug ua zoo qhia ib tug na. Kuv yog koj tus nus hlob, kuv tsis paub dab tsi li. Hais me ntsis tuaj rau koj, koj mus yuav yawm yij lawm ces ua lub siab loj loj, hlub niam hlub txiv, hlub yus tus txiv, yus saib yus tus txiv kom muaj nqis thiab. Koj hlub hlub yawm yij thiab hlub lawv niam lawv txiv ces lawv yeej zoo siab lawm na. Hais rau koj, koj ua lub siab loj loj, ua siab ntev. Peb nyob deb deb tom no ces peb thiaj yuav cia siab na. Ces yawm yij neb sib hlub, nyob nyob mus seb tej ntaub ntawv tiav tas neb thiaj li seb puas xam phaj tau puas los xyuas tau peb os. Hnub puav saum no niam nkawd tuaj xyuas koj ces twb thaij duab li no tuaj ces koj yuav pom peb. Hais rau koj es koj hlub lawv cov neeg, hlub kwv hlub tij, ua siab loj loj lawm. Koj ib leeg nyob tom koj xwb ces qhov twg tsis paub los twb muaj Maiv Neeb thiab ces koj tau kev tog xaiv tso pa rau Maiv Neeb, neb ob leeg sib hlub thiab. Neb nyob tom neb, neb ob leeg xwb, neb sib hlub muaj dab tsi los sib haum xov tooj, sib tham sib tso pa, muaj qhov chaw cia siab ne. Hais rau koj, koj ib leeg xwb. Peb cov yog cov nyob coob tom no ces peb yuav cia siab rau koj, koj xam tias muaj peb thiab. Peb tsis paub ua dab tsi li na, nyob tom koj los koj hais rau koj, koj mam kawm lawv tej lus thiab koj ho seb tej nyuag ntaub ntawv tej koj kawm qhov ntsis kom paub tej. Hais ob peb lo lus no rau koj xwb, koj ua siab loj loj lawm, koj yuav hlub yawm yij lawv thiab, ua lub siab ntev siab loj, tej hauj lwm tej los yus ua txoj twg tsis paub los yuav noog yawm yij lawv ne. Hais no rau koj ne, hais ob peb los rau yawm yij thiab. Nyob zoo yawm yij, no kuv yog koj yawm yij, kuv yog koj dab laug hlob, dab laug Zoov Npis hlob lawm. Niam thiab txiv nkawd tuaj xyuas koj no es hais ob peb lo lus tuaj rau koj. Ua yawm yij, koj yuav kuv tus muam lawm ces hnub no peb yog ua kwv ua tij na, ces muaj dab tsi los koj ho hais qhia niag muam thiab na. Tus muam tsis tau paub dab tsi li na, tus ruam ruam li na, yam tus npua xwb, ntaub ntawv dab tsi los tsis paub li. lus tej los tsuas yog paub lus Hmoob nkaus xwb, lus dab tsi tsis paub li ces hnub no koj yuav lawm los hais rau koj tus yawm yij tias koj ua siab ntev thiab, qhov twg tsis paub los koj yuav tau qhia, koj tau hais, qhov tias koj hais tsis tau los twb tshuav peb cov ua dab laug ua nus nyob tom no thiab, koj tham rau peb paub. Ces koj qhov coj tsis yog ua tsis yog lawm ces koj tau qhia tau hais, koj ua siab loj siab ntev thiab ne. Tus muam ces tsis paub dab tsi li ces koj qhia rau, qhov twg tsis paub los qhia. Koj qhia tsis tau, nws tsis mloog tsis yuav los koj ho hais rau peb, peb mam li ho hais rau nws. Nws tsis paub dab tsi li, hais rau koj yij paub tias koj yuav peb tus muam ces peb cia siab rau koj thiab na. Peb yog ib yawm kwv tij, peb yuav sib hlub lawm yav tom ntej na. Hais no rau koj ua yawm yij.